Assalamualaikum. Hai guys, mau goreng tempe embuk. Ini tempe embuknya. Ini tempe embuk, tepung terigu, ada bawang putih dan ketumbar. Kita bikin bumbunya dulu. Garam, bawang putih, ketumbar, roiko, kita potong-potong tepung embuk tempe embuknya. Goreng tempe embuk ditepung guys, tempe embuk ya. Yang kemarin isi kan. Kita pakai roiko, kasih roiko dikit biar tambah enak.
kuwi. Goblok lu WhatsApp anu.
tempe empuk.